Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа, астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдагалоит. Аԥсны Арӡынба ахақәиҭра. Владислав Арӡынба инысымҩа аазырԥшуа афотоцәыргақәҵеи ашәҟәы аӡыргареи мҩаԥысит Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хадаҟны. Амузеиқәа жәларбжьаратәи рымшқәа аҭоурыхи аетнологиеи рыҟәшақәа рматериалқәа рыла иаартхоит ацәыргақәҵа ҷыда. Ҳџьынџьуаҩ Ҭалих Ҳәаҭышь Ҭырқәтәыла апарламент адепутатс далхуп. Ишәгәалаҳаршәоит, 2007 шықәса рзы Ҭалих Ҳәаҭышь ҳаџьынџьуаа рыхьӡала Аԥсны Жәлар Реизарахь депутатс дшалхыз. Аԥсны апрокуратура ахада аиҳабы Адгәыр Агрба зхадараҿы дыҟоу аделегациа Ҭаҭарстан иҟоуп. Имҩаԥысит Ареспублика Ҭаҭарстан апрокурор хада Иулдуз Нафикови Адгәыр Агрбеи реиԥылара. Уи аҟны ахылаԥшратә усбарҭақәа русеицура азҵаатәқәа ирылацәажәеит. Владислав Арӡынба инысымҩа аазырԥшуа афотоцәыргақәҵеи Аԥсны Арӡынба ахақәиҭра захьӡу ашәҟәи рӡыргара мҩаԥысит Аҟәа. Уи иалахәын аҵарауаа, ажурналистцәа, ауаажәларра, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба. Ацәыргақәҵатә зал хадаҟны иаатит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 78 шықәса аҵра иазку афотосахьатә цәыргақәҵа. Ҩ-залк рҟны иӡыргоуп 100 инареиҳаны афотосахьақәа. Урҭ зегьы Владислав Арӡынба инысымҩа аадырԥшуеит. Ҳәарада, араҟа иҟоуп афотосахьақәа, уаанӡагьы иаҳбарц ҳалшон, аха иаҳҳәап, егьи азал аҿы, сгәы иаанагоит, ахәаԥшҩы изы иҿыцны иаартхо аартырак изаҩызахоит, ахатәы архивқәа, еиуеиԥшым ауаа, аполитикцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа рҿы аиҿкааҩцәа ирыԥшааз афотосахьа ҿыцқәа. Ҳәарада, ари ацәыргақәҵа иаанартәоит, даҽазнык иаҳнарбоит Аԥсны Ахада инысымҭа, иара ган рацәала аполитик иаҳасабала араҟа ижәбоит Аԥсны иаауаз еицырдыруа аполитикцәа реиԥылара, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа иареи реиԥылара егьи азал аҿы ацикл хазны иҟоуп. Иара ҵарауаҩк иаҳасабала абас даҽа цикл. Ари аекспозициа зегьы сериа-сериала ишоит, умыццакӡакәа уааҭгылан уахәаԥшыр, сгәы иаанагоит, абас еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иара ихаҿсахьа ӡырызго материал хыҵхырҭан иҟалоит. Абарҭ афотосахьақәа зегьы нас акы 15 шықәса хыҵуеит раԥхьаӡа. Раԥхьаӡа акәын усҟан, убасҟан иҳалазыргаз гәыцлоуп. Попов иоуп авторс еиҳарак ирымоу. Урҭ 170 ҟаҳҵеит усҟан. Нас афотоальбом ҟаҳҵеит, лҳәеит, абыржәтәи аҿыцқәа иҟаҳҵаз еиҳараӡак Валери Шалба-иԥа Ашба иҳаиҭеит, Сергеи Шамба, нас Гагулиа иҭаацәа. Сара абри ахҭыс иадкыланы ишәасҳәарц исҭаху убри ауп, нас абри афотосахьақәа аныҟоуҵо есымша еилухуеит, уахәаԥшуеит. Абри са сахәаԥшцыԥхьаӡа есымша еиҳа уаланахалоит. Сара агәра згоит, Владислав Арӡынба уажәы иҟаиҵаз закәу егьиҳәо аиҭаҳәара салагом. Иара абарҭ афотосахьақәа рҿы абри шәымҭак иарбанзаалак еиԥшӡам, иахабалак дыԥшӡоуп, иахабалак иԥсы ҭоуп, иахабалак дуацәажәоит. Абри ҳиацәажәалар, иҩыз ҳаԥхьалар, агьи ииҳәаз интервиуқәа ҳарзыӡырҩыр, агәра шәсыргоит, ҳара абри ҳаирыцқьоит. Аԥсҭазаара акалашәа иҟоуп, уажә еилашуп зегьы, узланахало уздырӡом. Ҳаламыс ахь ҳаргьежьуеит, ҳауаҩрахь ҳаргьежьуеит, ҳхаҵарахь ҳаргьежьлоит. Уи нас дынцәоуп ҳәа сҳәар сҭахӡам, аха убриаҟара иара нцәак иаҳасабала, уаҩык иаҳасабала зегьы ҳагәыблырас иныҟәигоз иԥсадгьыли иуаажәлари ргәыблыра амчоуп абарҭ афотосахьақәа зегьы иудырбо. Аамҭа зыжәлар игәарҭаз, раԥхьа идыргылаз игәра га, Аԥсны аиааирахь иназгаз Владислав раԥхьатәи ахада, ҳаԥсадгьыл лыԥсы ахьҭнызҵаз афырхаҵа дыԥсӡом. Иара убас араҟа иӡырган Аԥсны Арӡынба ахақәиҭра захьӡу ашәҟәы. Уи аидеиа авторцәас иамоуп Гәыгәыца Џьыкырԥҳаи Кьасоу Хагбеи. Ашәҟәы еиқәиршәеит, аҭак зыԥхықәу редакторсгьы дамоуп Аслан Аҩӡба. Ашәҟәаҿы еизгоуп 2004 шықәса инаркны 2021 шықәсанӡа агазеҭ «Амш ҿыц» аҿы икьыԥхьыз аматериалқәа, Владислав Арӡынба авторс дызмоу атекстқәеи иара иҿцәажәарақәеи изку акьыԥхьқәеи. Аизга ҩ-хәҭак рыла ишьақәгылоуп, ирзынархоуп аҭоурыхҭҵааҩцәа, аполитологцәа, астудентцәа уҳәа. Иааизакны аусмҩаԥгатә еиҿкааҩцәас иамоуп Гәыгәыца Џьыкырԥҳа, Кьасоу Хагба, Аслан Аҩӡба. Ацәыргақәҵа 2008 шықәсазы Владислав Григори-иԥа Арӡынба иԥсы ҭан усҟан раԥхьаӡатәи аныҟаҳҵоз. Ишәасҳәар сҭахуп, афотоальбом ҟаҵаны абри ацәыргақәҵа иҟаз ҳаман ҳаннеи, Владислав Григори-иԥа абас ҳаиҳәеит, Пицунда дыҟан усҟан, Кьасоу Хагбеи сареи ҳаицын. Абри акәымкәа, иҭахаз, Аԥсны иҭахаз зегьы рсахьақәа зну афотоальбом ҟашәҵазҭгьы ҳәа, уи ажәақәа ахааназ исхашҭуам. Иӷьеҩыз, ахшыҩ ду змаз, хара иԥшуаз, аибашьра ҳалызгаз, акеҩ-акеҩҳәа сыркьалҵас, иахьагьы иаҳҭаххар ибжьы анҳаҳауа. Иара иаҳзаанижьит хәы змаӡам, ԥхьаҟа ҳазгаша, амҩа ҳазниҵаз, ахақәиҭра зааганы Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаҭа кны ҳазниҵаз, наҟ-наҟ аԥеиԥшгьы аанижьит иҩымҭақәа рҿы. Владислав Арӡынба Григори-иԥа ииҳәаз, иҟаиҵаз адгылара зегьы ишәгәаԥхо Анцәа иҟаиҵааит. Убри адгылара зегьы ишәгәаԥхо, иаҳгәаԥхо иҟалар, Аԥсынтәыла ахьынӡанаӡааӡо аизаразра ҟалоит. Иԥсабара ҳарсаз иҳаиҭаз абри аҳәынҭқарра, иара иажәақәа рыла, иара иихәыцыз, иара ииҳәаз ажәақәа адгылара зегьы иаҳгәаԥхо Анцәа иҟаиҵааит. Убри ҟалар, убри ауп аԥсҭазаара. Убри ҟамлар, акгьы ҟалаӡом. Анцәа ду сиҳәон, Владислав иԥсадгьыл абзиабара имаз аҩыза ҿыц ииуа, иихьоугьы убри аҩыза рыԥсадгьыл абзиабара роуаат. Агьырахь ишәасҳәар исҭаху убри ауп. Абри иахьатәи ацәыргақәҵа еиҿызкааз, абри ашәҟәы ҭзыжьыз идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба изку афотоцәыргақәҵа аартызаауеит лаҵарамза 20-нӡа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Маи 14 аҽны ҳреспубликаҟны инарҭбааны иазгәарҭеит Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 78 шықәса аҵра. Абри рыцхә инамаданы Гәдоуҭа ақалақь аҟны ицоз агәаларшәаратә усмҩаԥгатә иазааҭгылоит ҳкорреспондентцәа. Ҳаԥсадгьыл азы иԥышәагаз аамҭа, ҳмилаҭ аҟазаареи аҟамзаареи рхықә инықәгылоз ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа акәын иахьыҟаз Владислав Арӡынба дызхагылаз аҳәынҭқарра анапхгара. Абраҟа акәын иахьырызбоз Аԥсны алахьынҵа. Уи абиԥарақәа ргәалашәараҿ наӡаӡа иаанхоит. Убри азы иршаҳаҭгоуп акультура ҩныҟа имҩаԥысыз аиԥылара. Арахь иааит хаҭала Владислав ихааныз реиԥш аҿаргьы рацәаҩны. Ҳаԥсуа ҭоурых аҿы иҟоуп лахьынҵас, разҟыс изауз, наӡаӡа зышьҭанымҵӡо аҭоурых иазаанзыжьыз афырхацәа, Аԥсны аԥхьагылацәа Қьылышьбеи, Леон, Нестор, убарҭ дынрывагылеит аҵыхәтәантәи еибашьра аан ҳажәлар ирыԥхьагылаз, ирҿахәҳәаҩхаз, зыхшыҩ дуз, аӡи амци ҳалызгаз Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Игәалашәарақәа рыла дықәгылеит аҵарауаҩ Руслан Гәажәба. Лассы-лассы, лассы-лассы сҳәоит. Аинститут абни аасҭа амузеи аҿы днеиуан, Ермолаи Џьынџьал дабауаҩ иҳәон, Алик Абреиҳәа дабауаҩ иҳәон, Коля Шкәиҭаа дабауаҩ иҳәон. Абас нас, гәык-ԥсыкала, гәык-ҭыӷьӷьаала аԥсуа Ақьабз, аҵас, абызшәа, аҭоурых, ажәытә, аҿатә дазҿлымҳан ахатә. Убас еиԥш згәы былуаз маҷҩын. Убри гәыблыроугьы ихьӡ иԥша иахьанӡа инанагоит, жәытә, исҳәар, аԥсуа жәлар иахьынӡа уи ихьӡ иаанхоит. Уи аҽны ҳара ҳзыҿцәажәоз ирҳәон Владислав Арӡынба ихьӡ аԥсыуак дыҟанаҵы хашҭра шақәымзаауа, еиҵагылоу абиԥарақәагьы уи игәалашәара амца жәла еиԥш ишеимырдало. Абри ҳара ҳаԥсадгьыл еиқәзырхо, ҳаԥсны иазгылаз иҟамызҭгьы, Нестор Аполлон-иԥа Лакоба, Владислав Григори-иԥа Арӡынба реиԥш иҟаз афырхацәа, зыԥсадгьыл бзиа избоз апатриотцәа ыҟамызҭгьы, Аԥсны жәлар, аԥсуаа ирызнымхаргьы ҟалон, ҳаԥсадгьыл аҿы анхара ҟамларгьы ҟалон. Владислав Григори-иԥа Арӡынба ари ҳаԥсадгьыл ашәарҭара дуӡӡа ианҭагылаз, аҟазаареи аҟамзаареи ҳанҭагылаз, ҳажәлар ирхагылаз уаҩуп. Иара убасгьы аҵыхәтәанынӡа ихы-иԥсы ақәиҵеит ҳаԥсадгьыл. Иара ҳаибашьцәа ниваргыланы иаҳзааргаз аиааира ари хашҭра ақәӡам, ари егьа аамҭа царгьы иугәаламшәо ахҭыс акәӡам. Абри ҳара ҳҿар амца жәлеиԥш еимырдароуп, егьа аамҭа царгьы иахаҳмыршҭроуп ас иҟоу аусқәа, иаҳзааргаз аиааира. Руфеҭ Дасаниа ихьӡ зху акультура ҩны асцена аҟнытә уи аҽны иқәгылон ҳреспубликаҿы еицырдыруа арҿиаратә коллективқәа, аестрадатә шәаҳәаҩцәа, ахәыҷқәа. Урҭ инарыгӡон шамахамзар иаҳхысыз аибашьраан ирҳәоз ҳажәлар риааира иасимволу ашәақәа. Изныкымкәа урҭ анынарыгӡоз азал ахь имҩахыҵыз гыланы ирзыӡырҩуан. Иахьыҟоу хароуп, харацәоуп, сашьцәа насыдлап сеиқәхаз, стәыла хәыҷала изгәабаз. Агәаларшәаратә концерт хыркәшан, ҷыдала Владислав Арӡынба бзиа иибоз, аибашьра раԥхьатәи амзақәа раан ибзоурала Нхыҵ Кавказҟа ицаны ҳмилаҭ рҟазара дзырбаз акәашаҩцәа қәыԥшцәа рколлектив «Адац» ақәгыларала. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. 76 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, ажурналист, апублицист Валери Ҷолариа. Авторс дрымоуп 10 шәҟәык инареиҳаны Аԥсны ашәаҳәаратә, акәашаратә культура знапы алазкыз ирызку. 10 шықәса инарзынаԥшуа агазеҭ «Акультуреи аԥсҭазаареи» аредактор хадас дыҟан. Жәлар рҟазара аҿиареи Аԥсны жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи аҳәынҭқарратә ансамбль ашьақәгылареи рус аҿы илагала ду азы 2009 шықәса рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵан. Акультура аминистрра гәалсра дула ирыдышшылоит Валери Ладикәа-иԥа иуацәеи иҭынхацәеи. Лаҵарамза 15 рзы 95 шықәса ихыҵуазаарын апоет, апрозаик, адраматург, литератураҭҵааҩы, арҵаҩы, ааӡаҩ, ауаажәларратә усзуҩ, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа занашьоу, Аԥсни Урыстәылеи рышәҟәыҩҩцәа реидгылақәа рлахәыла, аҳәынҭқарратә ҳамҭа «Ахьӡ-аԥша» аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Гьаргь Константин-иԥа Гәыблиа. Са саԥсыуоуп, са салмасуп, сара сақәтәоуп саб иҽыз, апҟеиҳәа снеиуеит, са сымҩасҩын, уаҟа агәашә бысзыԥшыз, ба баӡәыкны са бысзишеит, мра цаҳәцаҳәны бысзыԥха, бҟаиҵан ӡара саршанхалеит, сбырфын бырсыр сгәаҵаԥха. Ари ажәеинраала амҵәыжәҩа змоу жәеинраалоуп. Ас еиԥш иҟоу ажәеинраалақәа лассы-лассы еиӡом, аха ианеилакгьы абиԥарақәа инеимда-ааимдо ирҳәоит. Гьаргь Гәыблиа ажәеинраала анаԥиҵа инаркны, ҳажәлар даара ирласны ирылаҵәеит, акомпозиторцәа иаразнакгьы ашәа алырхит, избанзар уи аҿар ирзааигәан, рцәаныррақәа ирхылҵуан, рыгәҭыхақәа ҳәон. Гьаргь Гәыблиа имоуп имаҷымкәа аԥхьаҩцәа ибзианы ирылаҵәахьоу алирикатә жәеинраалақәа. Акаҷҷо амшын ихыршәлан, амшын ихыршәлан бӷьыцшәа иҵыс-ҵысуа, ацәқәырԥқәа рҽеикәаԥса иҭынчӡа ицәан, аҟәараш илаиан аҭҳара исуа, ус амшын агәахь ишәхьыблакын ҳхыҷҷалан, амза ахьҭаршәыз аҽаӡеит иԥхашьа, убыхәда ҭарҳа бцәырымҵуан ԥшаҳәала, аӷба мҩахыҵ лашарбага џьашьа. Аамҭа шыбжьысхьоугьы, иахьагьы Гьаргь Константин-иԥа ибжьы, ицәажәашьа ргәы иқәыҩуеит иара аус ицызуаз, ибзиан дыздыруаз, изааигәаз иҩызцәа, иколлегацәа. Дара гәыблыла иргәаладыршәоит иара идҳәалоу ахҭысқәа. Иахьа иахӡыӡаауа рнапаҿы иркуп инапы иҵижьхьаз, иҭижьхьаз еизгақәа, урҭ есааира ирызхьаԥшуеит. Иара еснагь акафедраҿ данааҩналоз длаша-лашо, дԥышәырччо, еснагь гәахәарыла ҳаизыԥшын, иаргьы аҵыхәтәанынӡа абри ауниверситет ахь абрахь иаара, иара нас аҵыхәтәантәи аамҭазы шьҭа илымшо даналагагьы, ҭеллагьы ҳиацәажәалон, насгьы арахь данзымаауаз уахь зны-зынла астудентцәа зынӡаск игәы ҳмышьҭырц азыҳәан акурстә, адипломтә усумҭақәа аҩны дахьтәаз убраҟа астудентцәа уахь ишьҭны иареи дареи еиқәшәалон. Гьаргь Гәыблиа диит Гәдоуҭа араион Ҟәланырхәа ақыҭан 1928 шықәса рзы. Иқыҭаҿы алагарҭатә школ дҭалоит, анаҩс абжьаратә ҵара ахиркәшоит Гәдоуҭатәи ақалақьтә школ аҿы. Уи ашьҭахь Гьаргь Гәыблиа дҭалоит ақыҭанхамҩатә техникум, уаҟа иара далахәын адраматә кружок. Убасҟаноуп ажәеинраалақәа рыҩра даналагазгьы. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт даналга, гәыԥҩык аҿар дрыцны Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет дҭалоит. Иреиҳау аҵараиурҭа даналга, Гьаргь Гәыблиа Аԥсныҟа дхынҳәуеит. Аусура дагьалагоит Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы. Уи ашьҭахь ауп Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт аҟны ҿыц иаадыртыз афилологиатә факультет аԥсуа сектор аҟны аԥсуа литература арҵаҩыс даныҟалаз. 1996 шықәса рзы аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы хҭыс дуны иҟалеит аԥсуа бызшәеи литературеи ркафедра аартра апедагогикатә институт аҿы. Абри акафедра дахагылеит еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, апатриот Тамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл. 10 шықәса рнаҩс акафедрақәа рҽыршеит. Хазы аԥсуа литература акафедра аатит, абызшәа хазы иаатит, абызшәа акафедра дахагылеит еицырдыруа усҟантәи аҵарауаҩ Алықьса Кәарҷелиа, аԥсуа литература акафедра еиҳабыс даиуит Гьаргь Константин-иԥа Гәыблиа. Убри нахыс, ҳәарада, шәа шәазхәыц изакә хҭыс дуз ақырҭцәа рхаан, нас акафедрақәа хьаҳәа-ԥаҳәа рымамкәа иаатуа, аус руа аҟаҵара уадаҩын, урҭ аԥсуа патриотцәа рыԥсҭазаара ҟәырҷахақәа ақәырӡын, ренергиа иабзоуран. Гьаргь Гәыблиа акьыԥхь аҿы дцәырҵит 50-тәи ашықәсқәа рзы. Иара иҩымҭақәа рнылон ажурналқәа, агазеҭқәа. Ипоезиаҿы ихадоу аҭыԥ ааныркылоит аԥсадгьыл абзиабара, аҵас бзиақәа, аиҩызара, аидгылара. Гьаргь Гәыблиа дрызҿлымҳан ажәлар рҳәамҭақәа. Инапы иҵиххьеит ажәабжьқәа, апоемақәа, аповестқәа, ароманқәа, апиесақәа, аԥсуа литература иазку аҭҵаарадырратә статиақәа. 1978 шықәса рзы Гьаргь Гәыблиа ажурнал «Алашара» аредакторс дҟарҵоит. Даараӡа дазҿлымҳан ҿыц аҩра иалагоз убырҭ рыцхраара, насгьы ара акружок аҿы еилдыргақәоз егьиуаз иаргьы илаԥш еснагь ирхын, ахәыҷқәа ргәы ҭнагап ҳәа ажурнал «Алашараҿы» аусқәа рыдулан, ирыгу-ирыбзоу ихарҭәааны икьыԥхьуан. Гьаргь Гәыблиа иҩымҭақәа еиҭаганы иҭыҵхьеит аурыс, аукраин, аҟабарда бызшәақәа рахь. Иара поетк, аԥсуа хаҵак иаҳасабала ахаан игәы каижьуамызт. Даара ихьааигон Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз, аҵара зирҵоз истудентцәа. Урҭ ирызкны аочеркқәа аԥиҵахьан. Раԥхьаӡатәи ироман «Лахьынҵала иузшо» ҳәа, абри иаргьы лахьынҵала иуҳәар ауазар, абри дзызшаз ижәлар рымаҵ аура, рыԥсҭазаара аарԥшра злакәыз ала, хымԥада, иара уи аромангьы, иара аҵакгьы, иара ахықәкгьы даараӡа интерес зҵоу акы акәын. Уи ашьҭахь «Адгьыл аҳақ» оума ироман, егьыс иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан иҭижьит аҵыхәтәантәи ахысыбжьы захьӡыз роман аԥсҭазаараҿ иаҳахьаз, иҟалахьаз ахҭысқәа ирызкны. Гьаргь Гәыблиа шәҟәыҩҩык иаҳасаб ала аџьабаа ӷәӷәа шибахьазгьы, убри иааҵамхо даара аџьабаа ибеит ҳаԥсуа ҿар реиҵааӡараҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аԥсуа литература аҭоурых алекциақәа дырзаԥхьон. Бзиа ибон дзыԥхьоз амаҭәаргьы, дара аҵара ззирҵоз аҿаргьы. Иҳәатәуп, иара ишаԥиҵаз имаҷымкәа аусумҭақәа астудентцәа аҵараҿы рхы иадырхәаша. Еснагь абри имшира азы акафедра ҳҽеибаркны ҳнеиуан аҩныҟа, иара иахь. Иара есымша даҳзыԥшын. Абас хәыҷык аамҭа анцалак, ус дҵаауазаарын, абарҭ иаауоу имаауоу ҳәа. Аха ҳара, иашаз, уи азын уи сахыҽхәом, аха шықәсыкгьы бжьаҳажьӡомызт, еснагь иара имшира азы ҳизнеиуан. Уи аҭаацәара даара чеиџьыка змаз ҭаацәаран, еснагь иаҳзыԥшын. Апоет, арҵаҩы иԥсҭазаара зегьы ижәлар ирзикит. Уи хыԥхьаӡара рацәала ҳҿар рдоуҳатә культура иацәтәымымкәа иааӡеит. Еиқәирхеит урҭ рыҩныҵҟа ҳажәлар изызгәаҟуаз аҵара лашара, аԥсҭазаара бзиа, атрадициа дуқәа, хәы змаӡам ҳқьабзқәа. Ус иҟоу ауаҩы дыԥсӡом. Уи дызнысыз иԥсҭазаареи ирҿиареи зда ԥсыхәа рымам акеиԥш ижәлар есымша рыбла ихгылоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсшьара аамҭа аҽазыҟаҵаразы атуризм аминистр Ҭемураз Хышба дырҭаауеит аԥсшьаҩцәа здызкылараны иҟоу ақалақьқәеи араионқәеи рҿаԥхьа ишьҭоу аус иахьынӡазхиоу аилкааразы. Убас уажәы Гәылрыԥшь араион даҭааит. Араион ахада Саид Ҳаразиеи иареи реиԥылараан араион аҿы аԥсшьара аиҿкаара иадҳәалоу азҵаарақәа ирылацәажәеит. Иазгәаҭан есааира араион аԥсшьаҩцәа ишыргәаԥхо, зыԥсы зшьарц иаҭаауа рхыԥхьаӡара ишацло. Шәақәрантәи аиҳәаа, аӡиа, Амҭқьал, аҭоурыхтә баҟақәа уҳәа Гәылрыԥшь араион беиоуп, иԥшӡоуп. Ҭемураз Хышба дазҵаауан аҳаирбаӷәаза аиҭашьақәыргылара аус иахьынӡазхиоу. Жәаҳәарада, уи иаҵанакуа даара ирацәоуп аԥсшьаҩцәа Аԥсны раҭаара арманшәаларазы. Гәылрыԥшь араион адгьыли архитектуреи рҟәша аиҳабы Даур Шьоуа иҳәеит макьаназ аиҭашьақәыргыларатә проект Москва ишыҟоу, аспециалистцәа агәаҭарақәа ихыжьны ишьақәдырӷәӷәар шакәу. Санкт-Петербургтәи анаукатә институт Ленаэропроект ҳәа иҟоуп, аҳаирбаӷәазақәа, нас, апроектқәа ҟазҵо анаплакы, апроект шьақәдыргылеит. Аԥсны аиҳабыра апроект иахәаԥшит, иақәшаҳаҭхеит, еиқәшәоуп зегьы. Гәылрыԥшь араион ақьаадқәагьы ҳаргьы иҳахәҭоу, иҳадырҵо ҳаргьы инаҳгӡоуп. Иахьатәи амш азыҳәаны Урыстәыла аҳәынҭқарраҿы иахысуеит аекспертиза. Техникатә проект даара имаҷӡам, мышкы, мызкалагьы изахысӡом, уи аамҭа аҭахуп. Убри апроект аекспертиза Урыстәыла иахыслак ашьҭахь, нас аргыларатә наплакқәа напы иалагоит аҟаҵара. Лаҵарамза 18 амузеиқәа жәларбжьаратәи рымшқәа ҳәа иԥхьаӡоуп. Ари арыцхә рҽазыҟарҵоит Аԥсны амузеиқәа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҭааҩцәа ирыднагалоит ажәытәӡатәи абжьаратә шәышықәсақәеи аҭоурыхи аетнологиеи рыҟәшақәа афонд аматериалқәа рыла еиҿыркааз ацәыргақәҵа ҷыда. Амузеи ашә аартхоит асааҭ 19 инаркны 24 сааҭ рҟынӡа. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵаратә музеи аконцерттә программа акырӡа иҭбаауп. Иҿкаахоит иара убас авикторинақәа. Араҟа амузеи ашә аартхоит 16 сааҭ рзы. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху алитература-мемориалтә музеи аҿы иаатуеит Аиааира 30 шықәса ахыҵра иазку афотоцәыргақәҵа. Имҩаԥгахоит Аԥсны аҭоурыхи акультуреи рыхәылԥаз. Амузеи апрограммаҿы иҟоуп иара убас аҭыԥ ԥшьақәа ирызку алекциа, поезиатә сааҭ. Амузеи аҭааҩцәа аднакылоит 18 сааҭ инаркны. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, лаҵарамза 16 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 8-11, ҽынла 20 градус рҿынӡа иԥхаррахоит. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.